que ya tenemos entonces en línea a Karim Musisafi y le estamos dando la bienvenida. Hola Karim, ¿cómo estás? ¿Cómo estás, Esteban? ¿Qué tal? Bien, bueno, gusto en saludarte. Yo decía que Igualmente. dentro del mundo de los vinos, de los emprendedores, de la actividad vitivinícola, sos uno de los emprendedores más activos, más lúcidos y siempre es grato estar en contacto contigo para tener impresiones y comentarios, evaluaciones de la actividad vitivinícola de los que hacen, de los que saben, de los que están al pie del cañón, como se suele decir. Respecto de la cosecha de este año, que ya ha pasado un tiempo, un resumen de tu evaluación de cómo ha sido en cuanto a características, cada año tiene sus particularidades, en lo que a vos te ha tocado es un resumen de características de la cosecha 2021. Bueno, antes que nada, saludo a todos los que están ahí. Yo la demora fue culpa mía. Yo puse el teléfono, no sabía que era una videollamada, lo puse en horizontal. Quiero que el operador me diga si está ok. Pues yo te veía horizontal y estaba Este, vertical. yo, Está yo, perfecto. yo te veo bien. Bueno, Salís bonito, salís bonito. debe haber un filtro, algo raro, ¿no? Es Tiene difícil no filtro, corregirlo. Javier. Sí, conmigo hace lo mismo, si no saldría todo despixelado. Bueno, la cosecha fue, nada, como vos dijiste, eh, muy diferente. Eh, Difícil de agrupar a otros tipos de cosecha, y esta se caracterizó por muchas diferencias en los extremos inicial con los blancos y el extremo final con los cabernet. Todo lo que está en el medio anduvo muy bien el tema de los Malbec principalmente, y en los blancos fue más desafiante por la lluvia. Tenemos dos tipos de blancos, los pre-lluvia y los post-lluvia, y después con los Cabernet, lo único que hicimos la gran William Wallace, estuvimos esperando, muchos se adelantaron por miedo a cosechar antes y nosotros esperamos mucho y bueno, creo que no, los resultados terminaron siendo positivos. Estoy muy contento con todos los vinos, incluidos los Cabernet, que no fue un gran año para los Cabernet. Respecto de la actividad, hay actividad todo el año. A veces la intensidad está puesta en el viñedo, como probablemente se venga en breve la época de poda. Otras tantas, lo que acabamos de comentar o que acabas de resumir, la época de vendimia, que es la más efervescente, estresante, al menos la que más imagen de alta presión, estrés, hiperactividad hay dentro y fuera de bodega. En esta época del año, en esta transición, terminada la vendimia, ya está en fermentación la cosecha que acabas de comentar. ¿Cuáles son las actividades que te ocupan, más allá de estar atento a la comercialización? Mira, acá están riendo, mira, vamos a ser lo más gráfico Mostrame. posible. Mira, vamos a empezar por la Luli, que es la más linda de los tres. Está Luciana, está Hola, Fernando. hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Gusto en Y esta es la saludarte. mesa de los quilombos. Mira, acá es donde sucede todo, ¿eh? Lo que estamos viendo ahora son los... Esta mañana estuvimos firmando libros, ya cerramos balance. La gente cree que Ajá. todo el maravilloso mundo del vino es estar degustando y Y probando y todo magia, no, hay mira, burocracia también. mira el frío que hace, invierno, Bueno, eh, no es pero la ahí mejor de ya las tenemos postales, una pero vista. Ahí tenemos una vista mucho más bonita, ¿no? y Ese lugar ahí tenés al hermoso que Ángel. tenés tan cerca de Mendoza capital, tan accesible y tan lindo de visitar. Sí, señor. Eh, Bueno, acá en esta bodega aparte funciona la oficina, todo este despelote que vos ves acá es lo que le tenemos que lidiar a diario. Mañana, sí, el domingo me estoy yendo de viaje, así que ya tengo pasaporte, tengo las fichas de clientes, tengo los mapas, tengo la agenda, nada, todo el despelote para poder salir de viaje. Y la verdad sí. que
poca gente entiende que el negocio del vino al final del día es como una empresa cualquiera. Sí, sí. Nada más que la parte más linda, que es la del viñedo, la de la bodega, sucede en un porcentaje que no es el total, y hay Menor, un claro. resto de cosas que uno hace como cualquier otra empresa, lamentablemente. En algún momento del día todos nos sentamos frente a un Excel. Todo el mundo me dice, no contés eso porque le quitas a la gente la ilusión de pensar de que uno comparte alegrías a través del vino, pero bueno, atrás de una botella de vino hay un montón de esfuerzo, de cosas que tienen que ver, no sé, con la operación de la bodega, y que son cosas que uno las va desarrollando sin importar el calendario. O sea, hoy estamos con mucho fraccionamiento, la bodega, lo que es la cosecha, ya está todo ordenado, o sea, todos los vinos Sí. están terminados, los cortes listos, todos los vinos que tienen están en barrica, todos los cortes, y lo que se va a fraccionar próximamente ya está en sus tanques correspondientes. Entonces, y el viñedo ahora está en una calma donde ya empezamos con la poda, de hecho, Ah, ya y empezaron. eso, sí, nosotros después del 25 de mayo, después de la primera helada fuerte, ya arrancamos. Hoy la cosecha está todo blanco, está todo con nieve, o sea que no estamos pudiendo Sí. entrar al viñedo por Ujú. la nieve justamente, pero bueno, nada, esa parte es la que sucede espontáneamente. La difícil es conseguir insumos secos. Hoy hay una gran crisis con las botellas, nos está costando mucho comprar botellas. Sí, Eh, Hay una cuestión relacionada a la pandemia, eso es relacionado con el país, pero hay cuestiones relacionadas a la pandemia. Todos los operadores logísticos mundiales están sobresaturados. Hoy ningún mercado está pudiendo recibir la mercadería en tiempo y forma porque faltan contenedores, faltan barcos, faltan puertos, faltan grúas, faltan obreros, que sí, son las cosas que nadie se entera. La gente va a una vinoteca o a un restaurante, hace así, saca una claro. botella de vino, pero para que esa botella llegue ahí hay un montón de laburo que Sí, realmente es súper señor. complejo. Pero estamos viendo justamente con los chicos, estamos en una reunión laburando con un tema de nuestro wine club, que es muy importante para nosotros, cómo nos estamos preparando para cuando la presencialidad comience. Yo creo que ni bien siga la velocidad de vacunación actual en Argentina y en el resto de los países que nos visitan y vuelva la primavera, las fronteras se van a abrir. Entonces ya Sí, estamos trabajando cuenta para que eso suceda. Hubo un espasmo, hubo un veranito de visitas locales desde noviembre a marzo que realmente nos hizo pasarle el plumero a toda la estructura de hospitalidad y turismo, que sirvió para al menos devolvernos la sonrisa momentáneamente, porque es muy sí, triste cuando claro. dejas de ver gente, dejas de recibir clientes. Y bueno, nada, una Ujú. mezcla de cosas complejas, digamos, que siempre estamos en actividad y siempre tratando de estar un paso adelante de los problemas. Así es. Y por eso es muy valioso, primero, como dije hace minutos, el comentario, transmitir los que hacen, los que están ahí al pie del cañón y no comentar desde aquí, desde un programa, comentar e interpretar la realidad de los que saben, los que hacen, los que están, son ustedes. Así que me encanta que des hayas hecho aprovechando que tenemos transmisión con imagen, que hayas hecho esta recorrida del espacio real de trabajo. Y por el contrario de aquellos que te digan, no, no muestres porque la magia, que qué sé yo, me parece que es maravilloso mostrar con realismo todo el trabajo que implica y que significa llegar a que después sí podamos llegar a esos momentos de disfrute que nos da el vino. Eh, para eso, como decía don Roberto de Vicenzo, esa frase que repetía todo el tiempo, eh, cuanto más practico, más bien me va. O sea, sin trabajo, sin organización, sin meterle el cuerpo a las cosas no salen por arte de magia. Nosotros, en muchos casos, discúlpame que me vaya largo, pero en muchos casos en Argentina nos vamos en discursos y y en cosas ficticias, no reales, no posibles, y la realidad es gente que trabaja, el modo que trabajás vos y muchos en la industria vitivinícola, que es una de las pocas que tiene un promedio que se salva
dentro de la actividad de nuestro país, con los pros y los contras que tenga, eh, trabajando con realismo y poniéndole el cuerpo, es como se logran los resultados. Sentándose, esperando que las cosas caigan, lo único que vas a tener es, en frase de Vicenzo, no le vas a embocar al hoyo nunca. Karim, contanos este viaje que estás haciendo, que precisamente es el otro aspecto. Yo creo y además por lo que me comentaba un muchacho que vos conocés bien, Santiago Bernasconi, el viernes pasado, que él tiene una visión relativamente optimista, positiva, respecto de los mercados externos. ¿Por qué? Porque de la mano de lo que nosotros estamos escuchando y viendo en algunos países de primer mundo, que son los principales candidatos a comprar vinos nuestros, eh, con orden, con vacunación, haciendo lo que tienen que hacer, están de a poco saliendo y está empezando a despertarse el mercado de demanda. ¿Qué es qué lugares vas a tocar en este nuevo viaje? Bueno, efectivamente, el hemisferio norte, lo que te ha dicho Santiago es real, o sea, el hemisferio norte entre la primavera y la velocidad de vacunación ya están saliendo de la pandemia. Y bueno, depende del país, la circunstancia va cambiando. Europa todavía está bastante cerrado, pero el verano va a hacer que eso cambie rápidamente. Y yo estoy yendo ahora a Estados Unidos, que es nuestro principal mercado. Primero que he estado viajando en Argentina, o sea, no me he quedado quieto. Estuve en Neuquén hace un mes atrás, pero este es el primer viaje internacional, porque voy a un país donde nos permiten entrar y un país que tiene 50 países adentro. Entonces, ese país, los estados del sur, los estados más calurosos, que también fueron los primeros en abrir, ya los restaurantes, el 70% de nuestras ventas son restaurantes. Entonces, en definitiva, los estados del sur que ya empezaron a abrir los restaurantes, ya están demandando vino y efectivamente los mercados, o sea, la vuelta a la normalidad no va a existir, va a ser una normalidad diferente, espasmódica, con alto y desordenada, con altos y bajos. Y va a ser una vuelta a los locos años 20. La gente va a volver desaforada a viajar, comer, gastar, beber, drogarse, vamos a hacer todas las cosas divertidas juntas. Sí, o sea, respecto de las proporciones que suelen darse entre mercado interno y externo, se ve mucho más claro y positivo el mercado externo hoy en día. No, el mercado interno también está positivo. Fue el mercado, digamos, más importante durante la pandemia porque la gente encerrada acá consumió mucho vino. Lo que pasa es que se Claro. multiplicaron ventas, pero bajaron los precios promedios, principalmente por la inexistencia de los restaurantes. Entonces, en el mercado interno estamos vendiendo más vino, pero vino más barato. Yo supuse que la expectativa no era tan optimista por el contexto socioeconómico, pero sí sé que aumentó el consumo de vinos, pero mis dudas estaban si era que se sostenga este consumo. Bueno, hola, hola. Acá estoy. ¿Me escuchás, Karim? No te escucho Ahí bien. va. Se interrumpió, bueno, quedé hablando, no sé hasta qué punto has escuchado, pero bueno, estábamos charlando respecto de expectativas de mercado externo e interno. Y vos me confirmabas entonces que en mercado interno el consumo se ha mantenido incluso en volumen, se ha tonificado, tal vez bajando un poco el segmento de precios. Eso es la realidad del mercado Es interno. El así. mercado externo, que casi desapareció en la primera etapa de pandemia, hoy se Sí. está reactivando muy bien. Y hoy O se sea, está reactivando. Entonces, la foto actual no es buena, el futuro es auspicioso. algo me acuerdo de alguien que dijo, estamos mal, ¿no? Pero vamos bien. No lo quería citar justamente, pero sí. No, no. Bueno, Karim, gracias por este rato. Es simplemente el placer de estar en contacto contigo periódicamente y tener una visión clara, realista
desde tu óptica, que es una opinión que yo considero calificada, de cómo va evolucionando en este paso a paso y con este contexto de pandemia la industria vitivinícola y expectativas. Así que te agradezco por este pantallazo. Le mando un saludo a tu, aparte de tu equipo que te acompaña allí. Te dejo seguir trabajando con ellos. Acá te saludan, mirá. Chao, chicos. Gracias. Ustedes son Gracias, parte, Esteban. por supuesto. Un abrazo grande Eh, para vos también. un abrazo grande, que estés muy bien. Éxitos en este viaje, te lo mereces. Gracias, muchas gracias. Chao, hasta pronto. Nos vemos. Hasta luego, gracias. Nos vemos. Ha sido el enólogo, el emprendedor vitivinícola Karim Musi.